Hi, I'm Stoya, and today we'll be reading a section from Superverts, Necrophilia Variations. We were at a party, you and I, in celebration of a long-forgotten cause for joy. And that was and that was Superverts, Necrophilia Variations. Bonjour, je suis Xavier et je vais vous lire San Antonio, les cochons sont lâchés. Tu vas comprendre. Donnez un petit bécou sur la tête du bébé pour commencer. Là. Voilà. C'est parfait. Printemps va te rejoindre dans votre culotte, trésor. Non! Cherchez pas à vous le goinfrer. Votre bouche est trop petite. L'ai compris au premier regard, chez moi, c'est automatique. Je rencontre une gonzesse choucarde, illico, c'est sa clappe que je dévisage, savoir si elle est capable de me turluter de Nestor ou pas. À vous, c'est Malgache Bono, la craquette, on y arrivera. J'en suis certain. Mais la pipe, inscrivez, pas de chance. Et, allez. On va au fat, chérie. Il y a du monde qui s'intéresse, ça devient gênant. Et d'autres croquants qui s'astiquent la membrane comme un babouin. Bon, t'es parée, ma douceur? On y va de notre lâcher de ballon? C'est parti! Thank you.
nicht doch. Ah. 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 Du. Bitte nicht doch. Bitte. Sei doch lieb. Bitte. Wirklich lieb? Du, sag doch. Bon, écoute-moi bien. J'ai dit à ma bite. On va parler tous les deux, sérieusement. Puisque... nous sommes entre nous. Je sais que tu as envie de faire la fête aujourd'hui. Tous les deux, nous méritons une bonne baise. Mais à quoi bon? Oublie ça. Maintenant, je vais enfin vous enculer. Mais vous n'avez pas encore vu mon cul. C'est vrai. Parce que je le cache toujours derrière le bureau. Pas juste. Mais je parie que votre cul est d'aspect tout à fait normal. Avec une petite fossette à gauche ou bien à droite. Je parie que... vous allez doucement gémir quand je vous écarterai les niches. Voilà, nous sommes allongés, nus sur la moquette. Vous voulez pas boire quelques verres de whisky d'abord? Je n'en ai pas besoin. Pas quand je suis allongé sur la moquette avec Jacob Bronski. Vous voulez dire avec l'auteur vedette? Exact. Oh, même pas une petite douche chaude? Pas de douche chaude. Voulez-vous que je vous plante ma pine de poète par devant? Pas possible, désolé. Pourquoi? J'ai mes règles. Oh, ça ne me gêne pas? Pas possible. Vraiment. Bon, comment voulez-vous qu'on fasse? Par derrière? Par derrière? Parfaitement. Ça fait longtemps que je rêve de votre cul. Quelque part, par terre, il y a aussi un boy blanc, mort. Il tient dans ses bras une femme tombée sur la chaussée, tombée du bureau d'un grand éditeur, tombée dans un effondrement. Une femme avec des gros liches et des grands yeux, mort. La secrétaire de direction. Surtout ne pense à rien.
dire encule-moi dans la merde. Que j'attendais le mot, un geste, un sentiment, qui ne vient pas. Ne crains pas. Je sens des poils sur comme un œillet violet, il respire. Humblement tapis parmi la mousse, humide encore d'amour qui suit la pente douce des fesses blanches jusqu'au bord de son ourlet. Des filaments pareils à des larmes de lait ont pleuré sous l'autan cruel qui les repousse à travers de petits caillots de marne rousse pour s'en aller où la pente les appelait. Ma bouche s'accoupla souvent à cette ventouse. Mon âme, du coït matériel jalouse, en fit son larmier fauve et son nid de sanglots. C'est l'olive pâmée et la flûte câline, c'est le tube où descend la céleste praline, Chanaan féminin dans les moiteurs éclos.
se penche vers lui, demande du feu. Lui voit les seins, regarde aux yeux, sourit, lui dit: envie qu'on m'encule. Vous voulez? Frayeur. Quoi? Coupé. Frisson dans la queue. Envie qu'on m'encule à fond dans les chiottes maintenant. Venez. Se lève. Jupe remontée. Cul quasi vu. Suis celle que je ne suis pas. Écrasez-moi. Effroi. Effroi. Bout de chiotte. Bouche à pisse. Chair liée. Supplice. Supplice. Sale calice. Votre queue dedans maintenant. Profond. Maintenant. Dedans. Maintenant. Profond. L'encule, en grogne, crie, clou de collier, gong de chaîne sur la cuvette. Maintenant, détaché. Allez, chiotte des mecs. Allez. On vit ça au lieu où on est bravache. Quand on se crache soi dans sa propre tâche, quand on vomit soi et l'autre avec soi sur grabat des mois, quand on se reluque ses propres débats, quand on n'est que l'os du saucisson de soi sonné, gaga, carogne. Elle est restée là, seule, en forme de tas. Ce t'apaise fort. Et pour très longtemps. Dans mon cerveau-là. C'est presque au bout du monde. Ma barque vagabonde. Thank you.